Naimbag nga orasyo amin gagayam. Di pa kasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw itipadas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Kandra, manipod iti probinsya ti La Union. Ngamsakbay na, intay mon pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Udlus family di ta Skyview Virac Itugon Benguet, kan Agorin family di Tatabuk Kalinga from Marilu Udlus. Happy 7th birthday ti anak ko abunso ani Gian Alea Faye Galapon from Mama Ana Delfin. Shout out kada sweetie Mary Ann, kan Noemi Santos, kastamot ni Irene Grace Morales, kan Jobert Namyon. Makablaawan ni Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, kan Noli Andres from Linda Pasion. Shout out pa iti Garcia family di Barangay Kanangan, Angadanan, Isabela from Jerry Garcia, ti La Union. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Kandra. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, nang runa dagiti mang tartarabay iti YouTube channel yo. May saakmet anaayat amang tartarabay kadagiti uploads yo, iso anaawi sakmet amang ipatulod iti padas ko. Katsapay kuma tamapilimet ama idrama. Siyak ni Kandra, agtawan akon iti 60, nga manang latan ti iyawag ko kan ka, kas nakairuaman dagiti padak adumdumngeg kada kayo. Adan asawa kan talo dagiti anak ko. Dua babae kan maysa a lalaki. Nagagat ti asawak uray lumakayan manang Emmy. Kat isulaunay dayta ti ipanpanakkel ko kadagiti kalugaran mi. Bakit? Isaga naman tay pantalon ka na mapanak ije barangay hall. Anyat mapan mo koon ijay. Di ka pa'y lagtalinaod dito'y balay. Nakapudpudot ti panawon. Amang ano anya ti mapasabakkan ka. Anya kalakit din aya. Anya kumangay ti mapasamak kanyak. Inakla tumulong mo tano anya ti maitulong ko ijay. Sana jelag tugtugaw dito'y balay tararmidag. Nakarkaro ako mapsutak ano kasta. Ay, nagadulakat ti sinaumon ay alaklakayan. Si kalaang mo ti pampanunutek. Kastamot lagayam apagayat mo ti mapmapandita barangay hall. Di ka pa'y lakat tumaray a kapitan, tapno adagunggunam. Apay ayaan nalalaing kang umetisyak. Diyak nga rod kaya taagbalin nga opisyal ti barangay. May mayat la ti kastuyan. Saan ka makapudpud no kadagiti daduma at tao no adda ka iti takam? Pagkunaamat. Na, di kaya makita nga ure agaramid ka iti nasaya at adalat ta makunadakal ka. Adalat ta masauda. Ay jak lakit di kayat ti kasta. Iso anasaysaya at di awan ka iti takam. No iso ti kunam kat anyang arod nga iti maaramidak. Angam di ka uni agbambanog. Ang mga no makapadakas kan ka. Un ka de. Mala, yung kaisaganan di usarag, tarumwara. Kadak na nang. Umay ko ito to'y prutas para kada kayo kan ni tatang. Ginatang itay ni bakit ko di tiyendaan. Naagyaman na anak ko. Awan samot ni tatang. Diyak mo't nakita di taparangan. Awan manen Napan man iji barangay hulaan. Anyat inaramid na nga ijay. Napan man nakimitiran Kasla di mo amamo ni tatang mau. Di pa ilakit ko mga rod tumaray yung opisyal ti barangay no pag-ayat na matlagayam ti mapan makimit-mitir iji barangay hall. Isumot ti kunak. Ngam di na kano kayat, ta di na kayat ti makangag iti pamabalaw dagiti tattao, no adda saan da magustuhan a maaramid na. Di isumot lang nga isaw. Adda iji atong multulong.
Inton kwan, adan tumot lam ako na dagiti makakitkita Naku na mo, anak ko. Ngam natangken mo ti ulo na. Agsakit ka daw no adalaang dito'y balay kunana. Ay, anyalagat ni tatangan aya. Alang arod, inakon nanang. Pakibagayon to lang nga imayak. Tadi nakat ko na nakalipat akmanay. Dengdeng ganyan tumot ngamin ti bagbaga jay amayaw. Mangrugi mo tan ang agkabaw iso akas jay. Sige nga ron nanang, inak nga ron daw. Ala anak ko, kubustan tula nga dagiti apo kanimila nga asawam. Ibagam taagyaman na kiti prutas nga inted na kada kamay. Nay, maluman, apa nga itakala ang asumangput alaklakayan. Ay, nabanugak. Sapay sobra ti bara ti panawad. Apay, anyat kinwayo ayay di barangay hall, ta itakala ang asumangpat. Ay na, si Mortak man kada kagawad goryo anapan nagsurbi kadagita adda dito lugar tayaw. Ano nga minan ka ti makitkita mi abaro-aro pa? Iso, anapan kami nagsensaus. Ay kat kay kayat da ka manen taadda ka atimulong kadakwada. Awon abakit, kakayatan dalaw na eh. Kaya namumut agagayim ko amin nga opisyalis dito barangay tayaw. Nala, ingkarod agdigo sa tap na mapriskuan ka. Nakaluto akon. Madamdamalaang mangantayon taon. Huston taon no sumangput ni Rina nga anak ta. Apay, awan pa'y aya. Awan pa'y nga rod. Ang mga noadan iti asideg. Awan mo ti kunana nga aguber time ita. At ako mga rod isang put na alyempaw. Amo nakit apapaboritok ti lyempaw. Si kamot. Adamot na luto amakan, agbirok ka pala ang iti sa balay. Ay naikan na alaklakayan. Sa anak mo't nagbirbiraok. Ngam nasaysaya at mutlaang kumano at da isang put na Di mo namnamaan, tapno saan ka mapaay. Alaki din, ingkag di gusain. Nay, adan ni Rina, lakay. Nasaya at matapno makapangantayaw na. Ada ko nanang, tatang. Ay, ada ka din sangput mo amasida, anak ka. Di mo't imbagakan ka nga damot linuto kasi daan tayaw. Ada tatang. Mabalin aya, jak gatangan tay paborito maasidaan. Nang runa no pa nagsusweldo. Oh, anyangay, makitam kandra. Kung naktumot namin kan ka, lab na labnak ti anak ta. Si Kama, Trina, ruwamamot day taamam. Intun kwan na high blood daytan. Adula amin mat nga ibagbagam kandra. Alaki din, yung kaagidasaran tamangan tayaw. Naitakat tinagdumaan ni Rina kadagiti kakabsat na. Tama nagparabor launay. Ay nalakay, managparabor damot amin nga agkakabsat. Na, Wunmat nga agpaiso tatang. Kanayon tupay nga umay na kayo ituludan ti prutas dito'y ni Manong. sa bali lang mo't yakaskan ka nga ada dito'y poder mi Nagsapad ang tumot nga binanagpamilya. Oray ni manang mo. Nagadayo ti lugar ti asawa na. Iso asaan pa yan ang makapaspasyar dito. Iso asi Karina. Agtalinaad ka dito'y pudirme. Oray makiasawa kan taon. Nawatab. Kasta ti ugali ti asawak manang Emmy. Nasingpet, managtulong, ngam adala ang babalawak ken kuana no dadduma. Kasla adda idaddaduma na kadagiti anak na. Nasayaat mo't amin nga anak mi, ngam no apay ana ipamaysana ti atensyon na iti buridek nga anak mi.
Irikrik na akpay ket din dagiti dua nga anak mi iti kasjay nga aramid ti asawak. Maawatan damet ket din ni tatang da. Siguro, gaputa adda-andan iti bukod a pamilya. Kat nilaangan rin na aburidek ti adda iti podermi. Gaputa isulaangan ti awan asawa na. Nagtultuloy nga rod ti kasjay a kababalin ti asawak manang. Agingga iti maysa nga aldaw. Apay Rina, saan ka kadi asumrek iti trabahom ita? Nanang. Apay anak ko, ada ka di sa gubanit mo. Ay, masapul nga agtumar ka iti agas no adda rikrik naam. Awan rikrik naag nanang. Adala ko makayat ko nga ibaga kada kayo. Ha? Nay, anya ka di dayta anak ko. Nanang, nakalibak iti trabaho. Tarugyakon nga ipag nati papeles ko amapan iti balasiw taaw. How? Ha? Agabrod ka kunam, anak ko? Wan nanang, tulungan naktigayam ko nga adda ijay Macau. Adda imatmatunan na restaurant ijay, ako ko ti kabsat na. Ket agkasapulan da iti kanayunan a tao. Iso na panunot na asyak kumatimay sa nga alaan na. Ay ket nasaya at ano kasta anak ko. May saan na pintas nga oportunidad dayta para ken ka. No kasta, umanugot kayo nanang? Apay ket din asaan ngay anak ko. Para iti basak bayam dayta. Iso asige. No kayat mo, mapan ka, anak ko. Pampanunutak ni tatang nanang. Sigurado asaan nga umanugot day jay. Tadinak kayat amayadayo kada kayo. Anak ko, nahustuan kan iti edad. Panawon beten tapno panunutom ti para iti masakbayam. Saan nga agnanayon nga daka iti pudermi iti amam? Nanang, di kagdanag anak ko. Siyak ti makaam mo amang ibagakan ni tatang mo. Amok ang maawatan ng tumutlaang ti amin. Apay ayakas na saan ka ang makaanak apu sa dita, kandra. Apay nga awan pa lang di anak mo, kudnay. Sumipngutan. Dayta nga ron ti kayat ko nga ibagakan ka, lakay. Di anya? Nagpakada kanya kita ibigat ni Rina. Nagluwas na iji Manila, kadwa na ti gayem na naggapo iji Macau. Anya? Apay saan na nagpakada kanyak? Kanan niya kumati aramidan da iji Manila. Lakay, kaya't nga isurot niya gayem na ni Rina iji Macau. Tapno ijayan nga agtrabaho. Kat imanugot mo't. Iso asimurot ije Manila, tapno ipagnadan dagiti kasapulan a papeles, tapno makapan ni Rina ije Macau. Anya, ay saan ang mabalin? Ang mga noon na ti mapasamak kan kuha na ije abroad. Lakay, nahustuanan iti edad ti anak ta. Baiam ka day, a panunutan na mutan ti masakbayan na. Saan ang mabalin nga agnanayon nga ipagud mo ti anak ta iti puder ta? Ay, unay mutan. Awan lang arudan di tao'y dagitid mga anak ta. Pumanaw manan ti buridak. Talaga akas talakay. Iso arwa mo munti bagem at talaga adwa talatan. Siyempre, adanton kanya-kanya abiyag dagiti anak ta. Ay, unay mutan ti kastoy. Nagkas ang mutan, kandra. Tatang, ag-flight akon inton sumaro no alawas. Anya nga ngay, no isumot ti kayat mo anak ko. Di kay ang danag tatang.
Kanayo naktong ag video call, tapno kasla daak mo't lang iti asideg. Kayat kayo ngamin nga ipaayan ti mas nasalsaliwan-wan apa nagbiag. Iso apalupusan dak kuma. Saan ko mga agsaksakit tinakam yu kanyak? Anak ko, maikawak tulakit iti kawan mo. At damot ni Manong iti asideg, tatang. Nilaang mo't manang ti adda iti adayo. Ngam kanayon mo't nga umawag. Sa dala umawag makalagip da. Saan ada kami ti priority dataadan pamilyada? Saan akas kaakanayon nga adda ka diti balay? Sana bali, tatang. No makaurnungak ton, agawid ak tumatlaang. Taag negosyo tayon tulaangan dito'y lugar tayo. Nanang, apay, awan man ni tatangin? Ay naanak ko, manipod na gabrudya adem, saanan ang matatao dito'y balay ti amayo. Kurang la maturugan di ta barangay hall. Surot-surot, uray sa dino ti papanan dagiti gagayem na nga opisyales. Ay, unay lakit ni tatangin aya. Sabay nakapudpudot. Amangan anya ti mapasamakan ko ana. Day tanga road ti pagdandanagak anak ko. Sapay pag-aayat na numapandagdaldalos dito'y barangay tayaw. Mawatwat ka no, kunana. Sapay oray bagaan tayo, natanggan ti ulo ni tatang. Ti kunana nga taakit kanayon anapigsa ti bagina. Sipod pa'y, kastan ti amayaw. Ngam nakarkarom an itan ta nagabruden tay kabsatyaw. Kanayon nga ron abagbagaan tay adiyaw no kasdeng ag video call ngam awan latta. Sapay nakasapsapa pumampanaw. Bayan nyo takasaritak to inton maranaak, nanang. Manipod na gabrod ti buridak nga anak mi. Saanan ang matatao ijebalay ti asawak, manang Emmy. Nakarkaron nga impamaysana dagiti aktibidad na itirwar ti pagtaangan mi. Nang runa unay ije barangay hall. Banag apakaragsakan mo't dagiti kalugaran mi. Kastamot ten kanyak, gaputaan mo nga uray saan nga opisyal iti barangay ti asawak, adu ti maitultulong na. Nasaya at met ti kasasaad ni Rina iti pagilyan anapanan na. Kasla damat laeng iti podermi, gaputa kanayon ti panag-video call dak iti amana. Nakitak met a medyo na iliwliwag metten ti asawak ti kaawan ni Rina diti Pilipinas. Kastamet akanayon ti komunikasyon da kadagiti duapay nga anak mi. Agingga nga adda na pasamak asaan mi aninamnama manang Emmy. Nay, itaman pa'y anasapa ka nagawid, lakay. Ay, nagawid akon ata kasla agkakapsuta ka jak amaw. Amangan no saan ka matanangan? Anya kita saanan. Nagadunto pa'y tikinan ko ijay nakipaskanan may. Nagado alimpo ko naman. Ay, amangan no nasobra ang matan. Imbagak lang arudan, adi mo subsobraan ti agsida iti karney. Madula amin. Apay ngay kaslag tayo matan ti lubong ko. Ha? Ay sos, amangan no anyamot na itanlakay. Maulaw.
Ay, Diyos ko! Natali mo daw ti asawak! Ay, tulungan da kami! Tulong! Ay, nasaya at nakapuot kan lakay. Sa tinote ayan ko. Anay ko. Anya nga daytoy nakatudok kanyak ngagbit-bitin. Dextrose da ita. Naawanan ka ngamin itipuot itay. Imbaglaangan at adakan iti balay. Ngimato ka no ti presyon mo. Anya. Kat numayat mo tirik na akaw. Intakit din. Agawid tayo. Ay, saan man anatangkan day taulom alaklakayan. Nasaysaya at matla ang numaobserbaran da ka diti ospital. Agyan ka kanupay laang dito, kuna ti doktor. Anya ngay ti aramidok ditoy. Agid ida. Nakarkaron ako mapsutak no kasta. Saan ka din anatangkan taulom? Agyan na nakakit day. Tapno daras ka nga umimbag. Lakay, ni Divina, ada iti bangir alinya, kaya't nakakano ang makasarita. Hello. Hello, Tatang. Kumusta kan? Agpaimbag ka, ah? Saan ka nga agsubsubag? Noon niya ti imbaga ti doktor, iso ti surutam. Makauma mo tagid idang agmalmalag. Ano sa inyo, Tatang? Tapno umimbag kayo. Pasensya kayon, ta saan na ka makapandita? Awan mo't ngamin agawir ka dagito'y apoyo. Wain, maawatak. Haan abale, tamapan ka no dita ni Manong inton madamdama. Ibagaman ta mga wit iti masida. Anyamot ti makmakan dito yan. Awan pa'y ramraman na. Nakarkaro ak ngagsakit no kastoy. Kayat kun ti agawid. Jakon kayat dito ospital. Saan pa'y Tatang? May mayat matlaang numaagasan kayo dito ospital. Sige nga rodon, Tatang. Umawag tumanan. Sige. Bay nga rudan. Imawag itay ni Dan. Damdamagan na no anya kano ti kayat mo asidaan. Mamalon ka no inton madamdama. Ay, katanya pa'y ngay. Liempo tayo sumot ti paborito. Ay nalakay, pangaasim, taidyam pa'y laang ti karkarne. Iso ang imato ti presyon mo, gapo iti kakakaan mo, iti karne. Ay, alang araw, natanglagan. Makauma ti makmakan dito ospital. Awan ramraman na. Awanan. Nalipatan datan dagiti anak ta. Awan damot dan. Ay, anya kalakit din aya. Katno ka umay ni Dan idikalman anamalon. Nimot Divina, kanayon nga umawag. Kastamot ni Rina. Anya nalipatan datan asasawumbot. Ay, agawid ta kuman. Ha? Hi, Tata. Alaan da kayo ti Dara, ah. Anya, daramanan. May busan ti darak iti kakaalayaw. Anya, matan. Atal na ka man lakay. Masapol nga alaan da ka. Tapno makita na dagiti rumbang akitaan da. Itudok kong tatawan. Anay ka, Ay, sus. nagsakit matan. Anya kayo matan. Kaslasan at tao ti tudtudukan yaw. Kaslawan riknak mo't at tudtudukan yaw. Saan mon samot nga mau? Ay, atal na ka kunak. Ay, po. Anya lakat ti ugali to impadawat mo na ang asawak. Ay, Aday ta, nalpasan Tata. Ala, pumanaw kan. ay. Nagsakit. Kaslamat awan riknak at tudtudukan dan. Ibagam ko ni Dr. Tagawid tan. Jak kayatan ditaw.
Hello, Rina, anak. Naimbag man tay mawag ka. Kumusta kan, tatang? Naimbagan kan? Un anak ko, naimbaga kaun. Kaya't kung tagawid, tudok damat at tudok kanyak dito ospital. Kasta talaga, tatang. Naimbaglaangan tasan anak karo tinapasama kada kayo. Ay, wan gayam. Agpawitak ti usaran nyo akwarta Kat katangan nyo ti kayat yo, tatang. Wan anak, agyaman akmanan. Naimbaglaangan tanda ka akanayin ang mga asikaso kada kami kaninanang mau. Tatang, saan laang asyak? Uray matdamanong kan manang. As-asikaswanda kayo matlaang. Nang runa ni nanang, taiso ti kaasi amang bambantay kada kayo. Oh, saan mo't akas kun kadagiti kakabsat mo? Ay na, agkabaw kayon san, tatang. Nasingpet, dagiti kakabsat ko. Ala, sige nga rod umawag ak tumanan. Agpaimbag kayo. No anya ti ko na ti doktor, iso ti surutin nyo. Wan, anak ko. Ay, agyaman nak, mabalinta ka nun ti agawid ko na ni doktor. Naimbaglaangan ta pinalubusan na tan. Ay, Kung ano mabalain, agtalinaad ta ko makanupay dito, iti talong aldaw. Kunak mo takayat mo ti agawid. naimbag man ta impalubos na kandara. Nakaturog ak ngamin itay imay. Kasanukat makapuyat mo dagita umay tudok at tudok. Naibusama ti dara ko ni ti kaaalad Ti damot lakat malmalpasan. Masuro na katalagan. Order ka no ni Dr. Dayjay, tapno mamonitor da ka. Makitam kat mayat ti resulta na. Iso nga pinalubusan na taba kaawid. Ang ma-x-ray ka kanupay sakbay arumwarta. Manan, saan nga ta makapadakas day ta? Lepas ko ang nagpa-x-ray December ta dito ospital. Eta, x-ray manan. Ay, si Kamot. Apay, ipaaramin nga ron ni doktor no makapadakas iti pasyente na. Saan ka ka di nga agpilpiluso pula kay? Tapara butlakan ka da itoy. Ay, bala, wunan. Kad ayan nga rodan dagiti anak tangay. Rumwartan ton dito ospital, awan pa ilati imay. Unay kamutan, imay ni Dan idikalman. Ita ay bagam ngawan tim imay. Ay, napalalo ka mo talaklakayan. Nagrigat matandi kastoy. Dudwata matlat na kanayaw. Apay aya, naumakan amang matmatmat iti panagrup-rupak. Ay kataganus ka. Nang rugita adudwata, aglepas ta adudwata matlaang. Dalakit day, aginanaka. Tainton madamdama, umay dagitay mga x-ray kan ka. No ma-discharge stan, inakto mo't bayadan ng tay bilta, tapno makaawid tamutan. Inawaga ko ni kasinsinteryaw, tajay lugan nan ti usaron tayo nga agawid. Kumusta tirik na, Nardo? Naimbaga kaon. Nakarkaro pa apimbig sa itay malam. Kabayatan ti kaadda dito'y dadaan kan Marina. Akagiddan mo't di pa nag-video call ni Rina nga anak ta. Kasla kompleto tayo itay dito'y. Nang runa kat adda pa'y dagiti apo ko ta. Huwag nga rod kandara, bakit? Kat nakaragrag sakak. Kasta akmot, Nardo. Napalalo tiragsak ko. Kaya't ko maulit pa iti maminado ti kasya apagtang kandara. Daytay agdadan na tayo. Daytay saan laangan nga iti video call ang makadwa tayo ni Rina.
Ti kayat ko, daytay adda tayo amin dito'y balay, kastamot tendag iti apo ko ta. Mapasamak day tanardo. Basta nadam kumamot ti salunat mo Di mo ar-aramidon dagiti banag a maiparit ken ka. Ikarik kandara, manipod ita, agbali na kun amasilan. An nadakon ti salunat ka. Ay rumbeng laeng, tapno mabayag pa'y amakaden nata dagiti anak ken dagiti apo ko ta. Ken agyaman akmet tanaamiris mo, as laeng aniri na aburidek ta ti rumbeng nga ipayam iti atensyon. Kandra, Rumbeng apada-pada ti tratom kadagiti anak ta. Gaben, agpapada damet amang ipatpatag kadata. wen kandra bakit? Laglagi pagkakanayon da ita. Kat di ka agdanag, ta saanan na maulit ti pagtang at ilang buridak ta ti ipapaayak iti atensyon. Saanan apulaos. Napalalo ti ragsak ko iti daydi agundaway manang Emmy. Nakitak ngamin a nakaamiris matlaengan ti asawak. Napanagnakan na asaan laeng ati buridak nga anak mi ti mangipatpatag kada kami. No diket isuda atallo. Ita nakarecoveran nila kay ko iti sakit na. Katagyaman unay, taaging ga ita, dagiti anak mi ti mangmon monitor iti salunat mi nga agasawa. Daytoy ti pakasaritaak manang, tuy pagayam mo, Kandra. Kandra, pagayam ko, talaga makaitad inspirasyon ti pakasaritaam. Nang runak at maipapanday toy, iti kinabig katyo asang kapamilya. Nagasat kayo, tanapadakkelyo anasaya at atao dagiti anak yo. Mangipanagnag, ti manangas asikaso da kada kayo nga agasawa, agingga ita. Kararag ko asapay kuma, taagnanayon ti kinaragsak ti pamilyayo, ken ti kinasingpet dagiti anak yo. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Leicester, nga iti agdama kat adda sa jay Europe. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti team dire-diretso, iso da Georgie, Bonbon, Bajejit, itong kaninyo, ditoy Dupax Nueva Vizcaya, from Joel Mabanta. Shout out ka ni John abakat ko nga dayjay Kuwait from Rami Agorilia.
Kakabsat ko dita Pangasinan nang runa tay kaanakak nga ag-birthday into July 31 from Mama Isang. Kakadwak dito Revisco La Union nang runa ni Ilyong Labugen, Marvin Kawile, kan Anthony Magayaga from Jerry Garcia, Tila Union. Coworkers ko dita PJ Nursing Home, da Ate Eunice, Clara, Romeo, Arnel, Zane, Jenny, Annie, and Charmaine dito'y Petaling, Chaya, Malaysia. Ngasaw kan Lungod family from Riza, Lungod, Ngasaw. Shout out pa kada Sheng, RJ, Precious kan Scarlett di Tabayog, Burgos, Ilocos Norte from Precious Scarlett. Ni manang ko ani Leticia A. Ramos di Talubnak, Vintar, Ilocos Norte. Elegado family Jeramon Isabella from Lori, Manabat. Advance happy graduation to my only daughter, Maria Velin Quiaño from Mama Violeta Quiaño. Belated happy birthday kani Jojo Gray Cochea. Kastamat ang makablaawan da Ruben Gonzales di Tapalanan, Isabela, Ando Gonzales, Danilo Gonzales di Tabagabag, Nueva Vizcaya, nila Lane Hervasio Gonzales Prado di ta Saudi Arabia, JR Gonzales di ta Saudi Arabia, kan Maylin kan Romichelle Belaño di ta Hong Kong, di kablaaw kat nagapo kan ni Jeffrey. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lester. Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan a Lester, kat itagdama, addaak dito'y Europe. Jack may bagat eksakto nga ayan ko dito'y manang, tatiga po na may saak a seafarer, kat ti cruise ship nga ayan ko, agdudong maapaset ti Europa, ti pakaisarsarungan na. No daytay napigsa ti signal ti data, adu kami a Pilipino nga agpapaay ditoy ti maragsakan. Tamakangag kami iti YouTube channels, apakaipatpatangatangan dagiti Iloko a drama. Agtawanak itan iti 33 manang, adandwa nga anak ko, kat aklunak nga idi early 20s ko, kakaskasarmi paylaang idi ken ni Marie nga asawak. Adamot dagiti kalukwak, nga iso ti kayat ko nga ibinglay ita kadagiti dumdumngag, tabarang makaibati akmat, iti nabalitukan nga adal. Oh, Lester, itatanag kalay sa kayon kani Mare, namnamaak nga agbalin ka responsable nga asawa anak ko. Wen ka dinanang. Anya kayo lakit din aya. Ipangagnak anak ko, di mo kumayalang-alang dagiti ibagbagakan ka, tasaan asinsinan a responsibilidad ti panagasawa. Unay kayo lakit din aya nanang. Nagsasaw kayo. Kas lakit din awan naknakam kumot nga anak yo. Ay saan nga iti kastaan ko, tilaang kayat ko, ipangagnak tapno saan ang nakababain kadagiti nakaikamangam, nakasingsing po ti pamilya ni Marie nga asawam. Ulitak nanang, adan nakam ko. Saan na narumbang nga bagbaga andak, tanahustuan akon ititawan. Ammo kong tararamidak. Apay nga itaka lang asimang pot Lester. Agat-arak ka pa eh. Anyan problema ya. Ha? Awan mo tintakas na. Oray pa ikat na barte ka kasumangbat. Anya ko maita. Ha? Di nakman sungat-sungatan Mari. Tama ka matapis ka. Una yung tikasta pa nagsasaom Lester. Apay nga kasta ka matan. Ne, anya ti pare ko ti pa nagsasaw. Ibagbagak mo't latag pa iso ah. Diyak laing pagaro pa kastagayam ti ugalim. Saan ka mo't akasta idi agar-aram?
kan ideagayan ayat tapailaang. Oh, nagado nga mom. Nga kita saran ta mabisinak. Darasam. Loseng, apa di ka paila maturaw? Itay pa palpaliiwan ka. Di ka makaid na. Ay, pampanunutak man ni Lester nga anak ta. Oh, apay ni Lester. Kasano no saan lata nagbaliw nga uray no nangasawan. Apay nga minakas ta ti pampanunutom aya. Mabainak ngamin kadagiti nakaikamangan na. Nagsaya at ti pamilya ni Marie. Nakababae no ipakat kit din ni Lester nga anak ta ti kinabarairong kun kinasukir na. Bakit? Saan ko mga minakas ta ti panunot mo? At ta pa nagbaliw ti tao. Amo ka saan ngagnanayon amade ti aramid ni Lester nga anak ta? Ay, sapay la ko mga rudata kasta Tomas. Takas itinakon-akon. Nakababain kadagiti nakaikamangan na no ipakat na tinaalas nga aramid na. Marie, ayan ta aso lapolok. Pasensya kan Lester. Nagmadi ngamin tiriknak. Ti damdamaga, kat no ayan ta aso lapolok. Jak damdamagan no, anya ti marikiriknam. Ayan ti aso lapolok, ta iso to usara kita. Pasensya kan Lester. Saan na kamin anak kalaba? Ta talaga ama di tiriknak. Anya? Nagdanga kamutan. Idi pa na minsan nga aldaw nga imbagakan ka nga aramatag da di Apollo, sana ya? Pasensya kan. Talaga ngamin ang nagmaditiriknak. Kabilin kan to, petap nagnakam ka. Lester. Isungor ngayon sapsapak nga imbagakan ka alabaam da di Apollo. Tanaskan nga isuot ko ita. Ngam di mo kitinin laba. Ay, nagdanga kalakit din aya. Unay mo tanti kasta pa nagsasaom, Lester. Apay nga kasta ka kanya. Di ka man nagdrama-drama dita, tasahan ka mo't nga artista. Bumangon ka dita, tayo labam di polok. Agtig na ikan, tadi ka paramanan. Tanga! Nalaos ti kinaalas ti ugalik, idi agkabanwagak man ng Emmy. Ti ammo dagiti dadakkel ko nang runa ti amak, kat nagbaliwak apaman anang asawa ak. Ngam ti matrason ko, anya ko maagapo nga agbaliwak. Aklunak nga idi inaram kan nagbalin akaayan ayat ko ni Marie, pasig a kinaimbag kan kinasayaat ti impakpakitak kan kuana. Jak pulos nang ipakita iti anyaman a negatibo. Kat dayta ti amok a makagapo, no apay anat nagmat kanyak tirik nana. Di na kumapay kayat idi nga agkalaysa kami, taarapaap na ti agtrabaho iti balasi u taaw. Ngam idi kinarit ko apanagnakan na nga ay ayatan nak, babaan iti panakikalaysa na kanyak, saan apulos a nagkitakit. Jakman amo manang no apay nga itilaksid ti kinasingpet kan panagayat kanyak ni Marie, kat kinabaalaklat ta sinair tirik nana. Tilaang magustuak unay iti asawak, dinak pulos pinadakas iti imatang dagiti dadakkel na, nang runa iti imatang dagiti naganak ko. Nay, ano day tatakyag mo balasang kao? Apay alimitab. Na ito pa iti hamba ti ridaw tatang. Agdardarasak ngamin itay bigat, tanaangot ko amakmak sa tinsaang ko. Gapo iti kadadaras ko arimor iti silid, na ito pa iti hamba ti ridaw. Iso aday ta, limita man.
Ibagam kanyak ti agpaysaw, Mari. Anya nga agpayso, tatang. Naan ano at talaga dayta. Apay alimitem ti takyag mo. Ibagbagak ti agpayso, tatang. Talaga na ito pa iti hamba ti ridaw. Iso aday ta, limitem. Na ito pa iti hambateri daw. Wano minas mo sanjay na laing nga anak ko. Ha? Anya ka din day ta kaibagbagayo, tatang. Anya ko maaga po amos mo sanak ni Lester. Mari, balasang ko. Kabisadok ti aramid ni Lester nga anak ko. Amok ti ugali na. Mamati akabailan na kaadangran. Ala, ni tatang. Nasingpot ti anak yo. Di nakdangdangran ni Lester. Sigurado ka? Katuan mo, tatang. Siyak ti patsyan nyo, tada kami kan ni Lester ti agdandan na. Agasawa kami. Nasingpot kan responsable ti anak yo. Awan ti parikot mi apulos. Patsyag nga gululbod ti manugang tatumas. Oray siya kluseng. Sa anak amamati kan ni Mare. Ay, anyan ni Lester. Impagarup ko no nagbaliwan idin ang asawa. Ngam saan mo't gayam. Luseng, bakit? Ti pagdanaga kita. Amangan no iliblibak kadata ni Maritipod no mapaspasama kadakwada ka ni Lester. Ti araramiden kan ko ana ti anak ta ti kayat ko asawan. Ngam dagiti abalayan ta. Amuda ti pudno a mapaspasamak. Luseng. Nakababa inti kasta tumas. Anya laangan ti mako na daabalayan no bilang. Ay, masapul ama kasaritak ni Lester. Amuak no anya tipod na. Kabisadom ti ugali ni Lester. Panagkunam kadikat ibagaday jay ti pudno. Luseng. Amom ti ugali ti anak ta. Ilibak na ti kinaalas ti ugali na. Tirigat na. Agdadata mo't akalkaluban ni Maria Manugang ta ti aramid ni Lester. Basta, kasaritak ni Lester no may kanak iti gundaway. Saan amabalin ti aramidan na? Adda ka dito ni Manang mo, Mari. Apay aya manong. Ni, pagdamdamagan ka nga magdamag kamot kanyak. Ha? Ayan ni Manang mo, Mari, kunak. Kadwa na da, papa. Anya? Sa dino tinapananda kay. Jack amo manong. Katsi ka. Apay nga da ka dito balayo. Apay adida kayong surot. Kadwak ni yaya manong. Sige man langan. Pumanaw akon. Tiyawanan ba ina, Mari? Nari. Nagipulong sa amatan kadagiti dadakkel na jidang nga. Di oray man. Isinak to, paitap na dagung ko na na. Tangay jakmat na danon ijibalay da ni Mari. Amo ko na sa dino ti papanak. Ti pagarapon nga ta jidang nga ababay katag sakit tinakam ko no jak amo tinapanan na. Di oray di tana. Papanak langan itayan ni Lorraine. Sika talaga, Lester. Tila ipagbagam. Agpaiso ti bagbagak kan ka, Lorraine. Kursunada ka talaga. Panagkunakat, agayatak kan ka. Ala, kasano ti asawam? Saan na rumba nga panunutom ti may papankan ko na? Anya? Ti importante ita kat tiriknak. Kanak. Kan amok. Madlaw ko. At damot pa naggustom kanyak. Lester? Isa pang ngasim, Lorraine. Di mo ko mailibak kanyak tipod na umarikrik nam. At damot pa nagayat mo kanyak saan ka di?
Un, Lester. Jack ilibak. Agayatak matkan ka. Oh, kung nagtumot kat, pinaragsak na kiti husto, Lorraine. Pinaragsak nak. Malaksid itinaalas nga ugalik man ng Emmy, aklunak alipliputak ti asawak. Tatirasun ko idi, saan arumbang apaitaliak ken kuana, nga uray pa'y agasawa kamin. Nakarkaro pa'y ngam ubing nga awan pa'y nahustuan anakam na ti ugalik idi, tanaglakaak nga agpasugnod. Ket no adda ti jak magustuan, saan amabalin ajak agaramid, iti banag at triple pa'y amakapasakit iti tao apagsaksakitan tinakam ko. Kaslaangan idijak na danon iti balayda ni Marie nga asawak. Napanak adagos iti ayan ni Lorraine. Ti babae anadlaw ko nga agkurso na damot kanyak nga uray si aasawa akon. Naaddaan kami nga rod iti relasyon kan ni Lorraine. Kat ad-adu pa yan ti oras nga ipapaay ko kan kuana ngem kan ni Marie nga asawak. Nang runa kat sunod sa luhuak ken ni Lorraine, tama ko na nga adda kabailan na iti biyag. Kasano anak kagatang ka iti motorsiklom? Katawan mo Anyat ko... bibiyang mo aya. Lester, Nagado, di ka bibiyangan si Kamari. Apay ti kunam, mamirmiraw tak una yan, tadyak makagatang ka dagiti banag nga amok ang makatulong kanyak. Nang runa lumapanak agtrabaho, wala da papanak. Lester, di ka kumamot agungat. Makapadanag laang ta, nagado ti madisdisgrasya gapo iti motor. Isuda tamanil da. Ha? Ngam no siya, tanalaingak, kinamok nga ramatan ti utek ko, saan na ka madisgrasya. Isaw mabalin ka di Mari. Di ka man makibibiyang tawan ti karbangam. Una yan, Lester. Kasla di nakasawa, iti kasta pa nagsasaom. Tapnoy bagakkan ka, lawlawan ko lang ang nangasawakan ka. Anya? Day tatagpa iso. Nailaw anak lang nga nangasawakan ka. Nung maisublik la ko mati amin, saan ka kuman nga inasawa? Tanga! Anya jay ko namluseng. Saan naklakit ding agbidot Tomas at da babae ni Lester nga anak ta. Anya, pagkunaam, Nakita ka mismo ida ijay ilay. Naglugan da iti motorsiklo, apaman arimwar da iti pagsinyan. Napalalo ti kayat kat di babae ka ni Lester nga anak ta. amangan mo't no ni Maria Manugang ta tinakita makadwa ni Lester. Saan ko nakmat? Sa balay. Saan ati manugang tati kadwa ni Lester? Luseng. Ay, kunak tupay kat. Agar aramid iti kalukwan ni Lester. Lipliputan na ti asawa na. Saan ama balinday tao? Masapol ang makasaritak di nalaing nga anak ta. No kasapulan nga ikak iti pagnakman na aramida. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Saan arumbang di kas di aramidan na? Iso ano masapol a kabilak di awanan bain, talaga a kabilang. Ay, saan atumas? Ang mga nakarkarop ay ti mapasamak. Saan mo nga aramidan dayta? Ngamlos. Siyak laangan ti makisarita ka ni Lester. Barang no dumngag kanyak. Tiyak kayat nga agkinabil kayo nga agama no bilang lumaban di anak ta. Pangaasim, itulok mo asyaklatan ti makisarita ka ni Lester. Ulitak, diyak kayat nga aglinawan kayo nga agama.
Anya ko man na nakita yung adda sa bali akadwak. Ha? Ayun, ayan, Lester. Kaslakit din ipanakkel mo pa'y kanyak ti kinabalasubas ngar aramidam. Man nakibiyang kayo umot nga minanang. Ah! Anay ko. Apay agtong pa kayo ngay. Gapo taglablabos kaan. Si kalangaruden tiyal alika ka iti posible apakaisag makam. Ngam si kapay tinatangsit. Sa anak na tangsit. Diyak la kaya ti mabibiyangan. No husto wano rumbang kumatyar aramidam iso. Saan da ka abibiyangan? Ngam agdadatamot asaan arumbang ter aramidam. Iso abasapol ang mailintag sakbay ang madadaol ti estado yo iti asawam. Awan bibiyang yung itanyaman na mapaspasamak kada kami ni Marie. Iso adidak ko mabiyangan. Dagiti la ko mabagbagi ti biyangan nyo. Sana ti biyag ti sa bali a tao. Makapabwisit kayo. Kung naktumot ngamin kan kaasyak ti makisarita kan kuana, di natatsar ko kuma. Tomas, Talaga saanen anasaya at tinasumok ta anak ta. Agasam ta binastos na kapay gayaman. talaga adyak nalapdan diriknak idi nagsarita kami, Tomas. Talaga natungpak ti anak ta. Gungguna na No sakla ti nakasarita na talaga pinaboksitak ti awanan bait. Tomas, Hanggang saan nga agpakasiguro di langgong. Tay ti kanito ang maranaak, talaga aparamanak. Sana mabalin ti kasdi nga aramid na. Masapul at atsaran sakba na karkaro ama isagmak. day tangarod ket. Sapay uray la pinasiwat na ti motorsiklo na. Kalpasan ang nagsubang kami. Ay, nakaamamak. Amangantukit no. Nay, ni Marimot ti umawawag. Apay nga ta. Kitsong bata mon tamang no adaki di mo't napatag nga ibagana. Alangarod. Hello, Nay, apay ngagsangsagit ka nga imawag. Anak, ni Lester, nadiskrasya iti motor. Anya, ay, Diyos ko. Apay luseng, anyat napasamak. Tomas, ni Lester nga anak ta. Nadisgrasya ka no iti motor. Anya! Kadwak ni Lorraine idi nadisgrasya ak manang Emmy. Naggapu kami iti may sa apaskan, kat agpada kami anabartek idi nadisgrasya kami. Dead on the spot ni Lorraine, kat nagsagrapak met iti nakaro adunor, kan nagngangabitak met kan ni patay. Ngam nalabit nga inikanak tinamarswa iti gundaway ko nga agbalbaliw, iso analasatak ti paggad. Nakaro apakaibabainan ti insangbay ko iti pamilyak, nang runa iti asawak. Gapota na duktalan ti amin, ti kaadda ti sabali a babae, iti biyag ko. Impagarup ko idi no madadaelan amamin pinsan ti estado mi ken ni Marie. Ngem baliktad tinapasamak manang. Gapo ta napalalo ti panangasikaso kanyak ti asawak, agingga a nakarecoverak, kat nagimbagak anamin pinsan. Idi matlaengen a nagdesisyonak nga agkid daw iti pamakawan iti asawak, nang runa iti pamilyana. Kat pagyamyamanak ti kastaunay, ti panangipaay da kanyak iti may kadwa agundaway. Ni Marie matlaeng tinagbalin nga inspirasyon ko, idi pinadas ko ti agapla iti cruise ship nga ayan ko itamanang. Kat aging ga ita, nalaos ti panagpinnatagmi iti asawak. Kat ikarkararag ko iti namarswa, nga isukuma ti kanayon amang tarabay kada kami,
ken iti estado mi. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Lester. Pagayam a Lester, umunay ti amin, agyamanak iti panangitalek mo kada kami iti padas mo. Iti biyag ti agasawa, saan amaliklikan dagiti panubok. Ngam kaadwan a pagtaudan ti parikot ti agasawa, kat aramid metlaeng ti maysa kadakwada. Saan ko nga ibagbaga nga amin, ngam kaadwan akasta ti mapaspasamak, sigon iti kapaliiwak. Iti kasom, naitadkan ka ti amin agundaway, tapno surutem kuma tinalintag adana. Ngam pinilim tinaglangoy iti basol, kat nakapanunot kalaengen, idinagnangabit kan ken ni patay. Husto kapagayam ko, nalabit nga impayan na katinamarswa iti gundaway amang ilintag iti amin abiddot mo, iso a nakalasat ka, kat saan mo kuma asayangan dayta. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag.